Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр Алаас хотуна куонкурус ыытылынна. Биэс кэрэ куо сатабылын, талаанын, мындыр толкуйун көрдөрөн, кыайыылаах ааттанна. Сиһилии Ольга Шепелева материалыгар билсин. Мин түөрт оҕолоох ийэбин. Улаханым үһүс кылаас, кыыһым иккис кылаас уонна икки игирэ уолаттардаахпын. Онтугайбынан мин дьоллоохпун. Олохпор девиһим көтөр кыната көтөр күүһэ кынатыгар, киһи күүһэ санаатыгар диэн девиһини тутуһабын. Ол курдук бэйэм санаатым даҕаны тугу баҕарар ылсаммын, таас даҕаны хайаны суорукпун сөп. Маннык мындыр уонна күүстээх санааларын тумус туттан, олохторун суолун тэлбит далбар хотуттар Мөрө алаас хотуна аатын сүгэр дьоро киэһэҕэ күрэстэһэ кэллилэр. Бэйэни билиһиннэрии өркөн өй оҕо иитиитин кистэлэҥнэрэ хобби курдук түһүмэхтэрдээх куонкуруска кыттааччылар бииртэн биир саҥаны, сонуну көрдөрөн, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ыллылар. Бүгүҥҥү конкурс оттон наһаа үчүгэйдик үрдүк таһымнаахтык ааста. Уонна бары далбар хотуннар бу дьиэ кэргэн ийэлэрэ бары наһаа үчүгэйдик кыраһыбайдар. Дьахтар киһи талаана элбэх. Ордук асчыт буоллаҕына биһирэнэрэ хайҕанара саарбахтаммат. Амтаннаах ас түһүмэххэ эпидемиолог быраас Роза Готовцева Мүрү алаас быйаҥнаах тыатын, күөлүн билиһиннэрэр бүлүүдэтинэн сөхтөрдө. Блюдабынан буоллаана уопсайынан сахалыы натуральнайдык аһаан диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Уопсайынан саха киһитэ бэйэтин айылҕатыттан иҥэмтиэлээх бу натуральнай астарын аһыыра ордук диэхпин. Күн сиригэр көрдөрбүт көмүс чычаахтарбытын оҕолорбутун иитии, үөрэтии дьахтар киһи сүрүн соруга. Маныаха уол оҕону иитиигэ кыттааччылар маннык санаалаахтар. Уол оҕолору кытаанахтык тута сатыыбыт биһиги. Кинилэр режими тутуһалларын, ханна эмит барар буоллахтарына хайаан даҕаны төрөппүттэригэр этэн барыахтаахтар, көҥүллэтэн барыахтаахтар. Бэрээдэккэ кыра саастарыттан үөрэниэхтээхтэр. Түмүккэ бары түһүмэхтэрин интэриэһинэйдик сатабыллаахтык туораабыт түөрт оҕо тапталлаах ийэтэ, Сарыал оҕо саадын музыкальнай салайааччыта Луиза Бурнашова кыайыылааҕынан ааттанан Алаас хотуна үрдүк ааты сүктэ. Ольга Шеплева, Иван Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.